Investigashon forensiko di RDA ta kla sigur dos aña pasá kaba, tabata durante di e promé gabinete Wever-Croes. E momento einan, dus RDA a hasi un investigashon forensiko. E board di di komisarionan, e konhunto di komisario a hasié. Nan a entreg'é na gobièrnu i mester a entreg'é na parlamento tambe. Nos a trat'é den parlamento. Bo ta weita kon e eks minister di e tempu Mike de Meza tabata tuma desishonnan hopi. Hopi bo sa preferencial pa un cierto grupo. Dispensá mi. Bo tabata tin ex minister Richard Arends ta ta gana salario di RDA, ta ta gana salario di minister pareu, mientras cu e ta minister e ta duna instruccion pa haci pagonan. Bo ta mira tambe cu tabata tin hopi, mi ta 21 miyon florin di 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 e compania a wordo gastá den apenas dos aña sin cu tin algo a keda atras, so net nada a keda atras, ni e edificio caminda e oficina ta ta di nan, dus nan no tin net nada, tur e 21 miyon ey a desaparece den saco di hendenan cerca di e gobernantenan. E momento eynan e Junta di Comisario di RDA a entregu'e na gobierno y a indica na gobierno cu nan ta bay carga nan responsabilidad como doño di trabou cu esnan cu tawata traha den RDA na e momento ey ainda y cu ta parti di e investigacion y nan a tuma e decisionnan ey y hendenan a wordo retira. Mes momento nan a entrega keho na Ministerio Publico y esey mi no a tende ainda cu esey a wordo finalisa. Ke men Ministerio Publico ta bezig cu esey. Gobierno mes no tin un rol activo den esaki mirando cu ta trata di un compania estatal. Anto su junta di comisario a carga e responsabilidad a nos a wordo informa y no ta placa di gobierno a bay aden tampoco, ta placa cu e compania ta ta genera a traves di e FMSA, a traves di placa cu Valero laga atras etc. Ke men e ta den man di nan y nan a atende cune. Ta mescos un compania priva si den un tienda tin hortamento a tuma lugar gobierno no tin un rol eynan. E doño di tienda ta percura pa kita esnan cu a comete e actonan y entrega e keho na Ministerio Publico y esey a tuma lugar tambe.